tahtah a hinkho man a ngaidan ho iga sei diu hi. Khangdong ho dinga kitilkhouna thei tah Doctor Sasa chungchang isei diu hi. Ama hi Chin State a ipi ham, Lailenpi ho hi chu Mara nam mi ahi na. Aman aseina a chu apen nikho jong ahet lou chu na. Hiche jeh a chu aman asei chu jingkah niseh le hin ka birthday hi jenge ti chu. Chule go hung joh seh le ka birthday kaman ji e ti chu. Ipi jeh nem tile date of birth chu kahepon, kanu kadoh le boi, napen ni chu jingkah lang ahin, go ajoh e, eiti chu ahi jenge ti chu na. Kapa kadoh le kapan, boi napen in kei khola kachedoh in kahepoi ati chu. Hijeh a chu ama dinga chu go ajoh seh le hiche chu kapen ni ahi ti chu na. Hitabanga chu mimol hi chu. Ale akho chu lampi umlou, lampi lhunglou, gari jong khatvei jong chelut khalou chu. Avaichat dan dan u chu, van hong hi spare khat jong kanei lou ti chu, half pant khat kanei e ti chu na, chi seh seh ta chun khosa kahi ti chu. Apa hi penthahna dihtah hi nei ahi, gamla ahi na, ni 40 hi an ngol a gatao chu. Atao ahi nasatah a apa hin Pathen in ahin umpi a lhagao polna hung chang a na. Hitia chu achena ahi miho ataopi ong le adamlou ho chu ataopi le dam chet chet jong um chu. Cha nei theilou ho chu taopi le cha nei um ahi ta chu na. Ajeh chu Pathen a akipeh jeh a chu. Hijeh a chu ama hin aseina a chun kapa hin, kapi hin, ka inkote tao mi ahi ti chu. An ngol a gamla a hi taona manga kache che jing jiu ahi ti chu. Na neocha hi lai a chu. Ale hiche hin, ama hin school jong hi kakho uva hin school khat aum e ti. Akho chu na, agamlat dan dan chu. Chi ho, malcha ho bang aum dan chu. Chi ho bang akichoh nom uva le hapta khat lam ajot u ngai chu. Chi seh seh cho dinga hung chu na. Hapta khat ache lang, ahung kile lang, ni get, hapta khat kiti le, ni get hi asuhlut ji chu. Gari lhunglou na. Hiche banga chu hi ana khanglen hi chu. Akho uva school khat um, school chu sun teng le keiho school kakai jiu, jan le bong ho, loi ho gih ji ahi ti chu na. Jingkah le school kakai diu phat le loi ho chu kahe theng uva chulai chu school kakai jiu ti chu. Ale kapi toh hin kagih ji ahi ti chu, jan le phalbi lai chu adap adap, kakho chu adap adap ahi ti chu. Ikisil ding ong le vadung lang peh a kache suh ngai. Vadung a chu tui kithal ding, tui chu nisa a kipho ding, chi jou teng le kisil adap adap ahi ti chu. Kisil ong kakisil kha pu ji poi ati chu na. Ale hiche ahi, aman seina chu. Sun nilhum lhum a kichem ji, nilhah le phalbi lai chu iti thah ji chu na inet le. Kati thah ji jan le kapin eikhut ji, atin asao a, sao vom kei kui a chu ikhut keh lem lum ji. Chi jou teng le atui bu namse thethu chu akhut a sit ji a katung tun hi aloi ji ahi ti chu. Ale tia chu kanamse thethu ji. Katoh hi half pant khat seh seh nei kati chu na. Hiche chu akeh teng ahile pat jat jat na akhui ji ti chu. Abang le abeh ji, kasongkho, katoh chu pon jat jat, color jat jat adim tai ti chu. Ahivang spare kanei poi ti chu. Na, hiche chun, aman asei chu, hiche laitah a chun kapa hin, kachapa hi doctor hung hi ding ahi, ati ji e ti chu na. Ale kei chu kajachat, kanu toh hin seitah hin jachat nom e, eiho gari bon kimu khalou, khopi sunga bon kiche theilou, iti doctor kahi ding ham katin, seitah hin kati ji e ti chu na, apa koma hin. Ga ngaito tau. Tunia idinmun u hi, hiche lom lom chu hilou chu na, van spare ijat nanei uvam? Tampi tahtah inei u hilou na. Ama vang chun half pant khat seh seh phalbi lai jong, school kaina jong aman. Jan le abang le jun kache ji ati chu. Jun kache ji chu kisop leng la spare kanei lou jeh a chu kachen got ji, school a kache le katui bu nam toh hile. Nanamse eiti jiuvin koiman eitopi nom ji poi ati chu. Hichan keiya chun agenthei u chu na. Ahivanga, ipi a kasei chu, taona mang mi ahiuve o. Api jong ahi a, apa jong an ngol a, aboinau um le, a inkouva an ngol a, Pathen abot jiu ahi. Ale hiche ahin, class 9 ahin sim ding ahi, Rangoon a na, che ta chu. Achena dinga hi sum jong neilou. Akhomipi teu chun ahin kithopi uva, abangin acha apeh u na. Abangin vatot anei neo chu ahin peh uva, hicho chu akipoh a Rangoon a lekha sim a che ta chu na. Hicho chu ajoh a lekha asim. Ahile class 10 ahin chai a hi, ipi ti tam tile, Burma hung boi ta chu la na. Burma hung boi phat na college kai thei hilou phat na, akhosunga hi kinungle kit ta chu. Akholung uva kide a, chea chu a school uva chu oja gapang ta chu na. Oja apan lai tah a hi, ipi ti tam tile khatvei hi, a student ho khat hi dammo a hung thi ta chu. Ahung thi phat na hi, akholang uva gamla gamla kaput u, a in uva kaga thah u chu anu aka chu kalungthim a hin kasumil poi ti chu na. Anun cha khat leilei anei ahi ti chu. Kichi, hibanga kakineppi a, koi hi cha, kacha dang la kanei tapon i kati ding ham tin ken jong. Henu olmo ahin tunia, ahung thah ho jouse hi nachate kahiuve tin, kana lhamon e ati chu na. Ahile hiche jou a chun ipi ti tam tile. Ucha ni hi, a school lama va mama chu ucha ni hi, ekho na, ekho a cholera, ipi ham khosih ho, ipi ham anei uva, jan khat kah a hi ucha ni hi thi ta chu. Thi a chong chu akho uva gathah kit u na, mi akho dang ho hin. Agathah uva chu pastor ho, evangelist ho chun, Pathen in ateppi nikho lhung eitai ati uve ti chu. Eivangin kei chu kalungthim a kanom poi ti chu na. Medical facilities lou le ai, eilou le, ipi ham, clinic neocha khat beh ana um hen lang, doctor khat beh kakhosung uva um le, hiche ucha teni chu athi ding katahsan poi ti chu. Mo a, anu le apa te ho lhamonna dinga Pathen in ateppi phat u lhung eitai ati vang u chun kei hi kalungthim a hin kanom poi ti chu. Hichea chun doctor kapan ana seisei, doctor hi ding chu kathanom tai ti chu na, kalungthim a hin kahung kigel tai ti chu. Ahile hiche jou a hin khatvei hin numei khat, nupi khat, anu, kanu loi ho ahi tin na. Nao ahin vop. Anao nei phat lhing ta tia chu nao sonna chu ni li lang athoh chu. Atai in ahi ajan khovah vah a nat athoh lel. Gam khangtou lang hile chun normal a anei theilou phat a chu operation abol diu, anao chu alahdoh le anu jong chu dam ding ahi na. Ahivang mo chu gari lampi la hilou, hapta hapta ajot ding ahi nalai. Hiche phat a chu hiche naosen nei ding nu chu, nupi nu chu ahung thi kit tai ti chu. Hiche phat in kapona val behseh in kalungthim ana tai ti chu. Doctor hi ding chu katupna bana chun kahung, kakigel lha tai, tua vang kakho uva hi. Doctor khat beh umlou a le kamite hi kathi jing diu ahitai kati e ti chu na. Hiche phat in khosung mite chu kakou khom kit in ahipoi. Kei hi lekha kasim a doctor kasimdoh teitei angai e katin ahile amahon chun abong ho, auicha, akelcha ho na, agancha ho chu eihin pe kit tauve ti chu. Hiche ho chu kahin pu kit in, masang lai a ipi ti sei ding ham, tu masang jep, bucket hilanga kikhai a, hilanga kikhai a, agen um na. Hiti ho tabang khun alang alang hin acha nga nga som som tabang hi kahin kipoh tai ti sum neilou na. Mihon acha ho eihin pe ho chu kahin kipoh in Mizoram kahin jon tai ati chu na, Shillong a che go chu. Ahile hitia chu kahung ahile Mizo pao la kihelou, pao khatcha la kihelou. Hiche phat chun border a chun police ho hi akihou khom uvin, chea chun ipi asei u jong kahelou. Hichea chun mun khat a eipuilut uvin ahile, kot eikha khum uva le jail a eikoi u hi kahebep seu e ati chu na. Ahile hichea chun akihou jiuvin ipi ti ham khat chun, ana chun eihin lhadoh kit tauve ti chu. Ahivang ka acha ho vang khatcha kamu tapoi ti chu na. Hichea chun Mizoram chu Aizawl chu kahin jon tai ti chu. Kahin jon a hin, ka Mara chanpi, ka nam chan khompi ho khat ahung e ti chu. Ama chun hoiya nalhun ding ham tile kahepoi kati. Hoilai najot ding ham tile Shillong ti. Gari counter nahet nam tile kahepoi ati kit ta chu na. Hiche phat na jan a hi aman mun khat a agipi a, jing a hi na, nilhah langa hi a counter a chu aga thah hita chu. Counter a aga thah ahile, gari anga nga jing hung talou, jan khovah anga hung talou. Ajing a hi hiche ana gina teu chu a bike u hi mang ahi chu. Na, a bike u hi mang in tin min ana kitoldoh, chea chu amahon jong mun tin ahol u. Chea chu aman gari anga na lang chu ahung vet uva le, hichepa chun dok sasa chu amu ta chu. E, nang tu chana ibola nache lou te. Hilai a gari hung ding ahi tin, kanga in koimacha hung tapoi ti chu. Ahile hichea chu ipi ti ham tia aloipa chun counter la aga doh ahile, Counter a pat a chu mic a sap uva, gari che ding ahitai, hilang in hung vo, ti ahile aman pao ahet lou jeh a lai a chu ana tou, ana tou jeng ta chu. Na, hiche phat a chu aloipa hin ticket akah peh a, gari chunga chu ahet lut a Shillong che ta chu na. Hiche a chu aman seina a chu college na, 11, 12 kasimna ding hi 32 kahol e ti chu. College koima chan ei accept poi ti chu. Hichen ponsil ong kanei lou, kol ponchen ho khu na. Ni kakipoh ti chu. Hiche a chu kache ahi ti chu. Ponchen kachen nalai koima chan admission eipe nom poi ti chu. Nang hile chun na give up di chu na. Ki give up di ta chu o. Ahivang ama chu pang kun kun jing ipi jeh inem tile ahung kondohna, anam mite chu angailut hi chu o. Kakhosung u kahung kondohna, kamite hi kei doctor kahi lou a le kichai di ahitai ti jeh a chu pan ala hi chu. Ale achai chaina hi college khat hin in accept tai ti chu. Jinga pat a toh kanan kichen ding, kamis akang hi ding, toh kavom hi ding ahi ati chu. Ale hiche a chu aman jong toka khat hi bazar a gakichoh chu. Avom ati jeh a chu na. Avom a gakichoh ahile, aman aseina chu numei toka ahi nahi ati chu na, aman helou. Ale song khat long hi kakichoh jou lou jeh in chun kaloi ho khat kakhel, aga tight chet chet jeng ati chu. Ale hitia chu college na school kahin jot a le mi jousen einuisat u ti chu. Lampi pam a kuva ju ho nasan in einuisat uve ti chu. Ale college sung kagalut a le eiseipeh uvin numei von ana hi chu kahedoh bep seuve ti chu na. Ale hichea hin principal pa hi alunghang tai ti chu na. Nang sappao la chang khat la nahepon. Na certificate jouse la kolpao a kijih ahin, ipi ahile kahepon. Tun ni e, hiche masang chu na, ni chen nan kichen kit nalai in, toka nan chen a sappao hi nan jil lou ahile, tukum sunga hi kanodoh ding ahi ati tai ti chu na. Aman asei chu kajachat ji dan ati chu, atamtah hi ka in a mi lah a kaum lou teng le atamjo hi kaka ji ahi ti chu na. Ahivang Pathen koma katao, katao jing e ti chu. An ngol in katao ji e ti chu. Kaboina um phot phot a le an kangol a katao ji ahi ti chu na. Ale hichea chu ipi ti tam ha bol a hung kibol le na. Pathen lungsetna jal a chu sappao chang khat hung helou pa chu ipi ti tam. Kum ni kichai a 12 ahin sim a hi na. Athem pen a class topper hung hita chu o. Pathen thangvah in um hen lang. Na. Hichea chu Mister Contest, Miss Contest ho um ji khu la na. Mister Contest ahin bol le first ahin lah hita chu. Chea chu nungah ho chu kichu jing dan u ahin aman sei da chu. Dongma hung kanei man e ti chu na. Nungah hon eihel uve ti chu. Ahivang kasappao thip be lou jeh chun. Anumeinu chu la mi Shillong ho chu le sappao thip a them u na. Aman sappao nal jet jet a eihoupi le ken donbut vah vah ji thei lou hichea chu communication gap aum in kakikhen hon e ati chu. Na, ale hichea chun 12 ahin chai a hi scholarship ahin mu ta chu na. Chea chu Armenia hi medicine na, doctor medical sim a che ta chu. Ale hichea hin aman ahin sei. Armenia kalhun a vang chu document chu hoitah a fill up kicheh chet chet angai tai ti chu. Ale hichea chun date of birth hung kingaicha ta. Aban teng le place of birth, time of birth ti ho chu na. Apen nikho, amun, hoilai hospital a peng ham, hoilai mun a peng ham, itih phat a peng ham ti ho chu abon a fill up ahung ngai tai ti chu. Ale kakingaito le kihe talou na. Kanun asei chu ipi ham tile, tapsa a napeng in, napen ni chu jingkah lang ahin, gu ajo e, ti seh seh chu kahet ahi ti chu. Ale kahin fill up tai ti chu. Jou la kisei nom lou, tapsa a kapeng e ti, kitchen a kapeng e kati. Na, nom lou ati chu. Hithei ponte chi hi eiti ve ati chu. Ahivang iti ti ham in Pathen lungsetna dal chu na ahin sim tai. Khatvei hi ama hin hiche laiya chu mi gam chom chom mi kikaikhom ahin na. Chapel, hiti banga hi worship anei jiu chu. Worship na hi hoitah a part ala ji. Prayer ho jong hi lead abol ji chu na, Doctor Sasa hin. Ale khatvei hi, ipi ti tam tile, scholarship chung lamkai pau na, chu ahung jin e ati chu. Hichea chun kakikhom uvin, kikhop jouvin, hiche pa chu akinungle lang hin na, akinungle lang a hin airport a hin, lenna sunga chu hiche scholarship a president pau toh chun British Parliament a Deputy Speaker nu chu hung toukhom kha khel khel hon hi chu. Ahung toukhom hon na a hi chu pung gal 8 sung flight ahi ti chu, asot dan chu na. Hiche lai sunga ipi le ipi kisuto ham chi, scholarship president pa chun Deputy Speaker nu koma chu Doctor Sasa chanchin chu aboncha keiya lamlhung keiya chu asei ta chu. Na them uva? Pathen thilgon ahi kati nom chu. Pathen in thil agon teng ahile mihem in kipel thei lou chu. Pathen in mi phatthei boh tange tile mihem koima chan anan jou lou na. Flight sunga hung tounau ahi, Doctor Sasa hi Burma a kona thinglhang pa, bathroom a jong kisil kha lou na. Akisil dinga le sao tahtah vadunga gache a kisil ji pa chu. A date of birth jong helou pa chu. Achanchin school akai a, acha an kipoh a, school kai a ahung dan ho chu asei ahile, hiche Deputy Speaker nu chu alunglut dan dan chu Sasa chu amu nom hita chu. Chuphat na chu, khulanga lhun a chu, a parliament uva chu Sasa chanchin chu report abol kit ta chu. Burma mi na, Chin State a um, Lailenpi a um, doctor khat sim Armenia, doctor sim khat Armenia a um in, ama chu hitabang tabang hiti ho chu asei uva le, oh, British Parliament ho chu lunglut soh kei u ta chu. Hichea chu, hiche nu hin Armenia College chu, na Medical College a chu British Parliament letterhead a chu lekha ahin thot na, Doctor Sasa hi kakimupi nom e ati chu, kahung ding ahi ati ta chu na. Hiche phat na chu Doctor Sasa hi seipeh uva, amanu chu hung ding ahi ati. Ale ama hi lungdong ta chu, ipi hung bol kit ding don, sappao pon kithem lou, ipi hiong na kichibai ante minute 5 kalval kimu ding ham ati chu na. Ale hichea chu, chinu chu hung vingveng a Doctor Sasa chu ahung mupi ta chu na. Ahung kimupi ahi, tu hapta sung hi ka um ding ahin, ka che chena nei kilhonpi ding ahi ati ta chu na. Ama chun minute 5 seh seh kimupi ding ati chu na. Ahivang hiche nu chun, tu hapta sung Armenia hi ka um den ding ahin, ka che chena nei kilhonpi ding ati ta chu. Armenian government in, ipi ham, helicopter khat apeh ta chu na. Chea chu, chinu che chena chu Doctor Sasa hung jui ta chu na. Aman aseina vang vang a chu, ka khosung uva gari akhatvei na ahung a chun, ka khomi teuvin ipi ahi ahepouve ati chu. Abangin vacha ahisah uve, abangin gancha ahisah uve ati chu. Mol mong mong uve ati. Kanu hi sum ijat pe jongle chun, ijat ahi ahepoi ati chu. Ajeh chu, ABC 1, 2, 3 ahet lou ahi ati chu. Kapa chun na ana in ABC vang ahe, chujeh a chu amin chu AB a asah u ahi ati chu. Ana hichea hi, aman jong ahung kile hon a chu ipi sei tam, chinu hin, Doctor Sasa, nang hi kachapa ka ki adopt ding ahi, anti tai ti chu na. Nanop am eiti e ti chu. Kei jong kidang kasa behseh in, i ati le kei thinglhang pa chu British Parliament a Deputy Director nu chun acha a eikipom nom ahi ti, o ti kalungdong tai ti chu na. Hiche phat chun ken jong henge kati e ti chu na. Chuphat in achuti ahile England a nahung ding ahi, ati tai ti chu na. Chuphat in ama chu ache tan, lekha in thot uvin, ticket ho in thot uvin, che ding chun kakigo tai ti chu. Ale kaga che ahile, ipi ti tam tile, vannoi leiset a airport len penpen London Airport chu kaga lhung tai ti chu. Ale tan dan chu, kei khopi jong mukha lou pa, mimol pa chu, tai ka va le le ale, thupi behseh in tai kavetna lang lang, kakiheina lang lang a chun, tai chu kalung mo den atai ti chu na. Chuphat in, security ho chun eigingmo tauve ti chu na. Eigingmo uvin eiman tauve ti chu. Chuphat in ken jong British Parliament a pat a lekha hung chu kavetsah in le nasemthu hinte eiti uve ti chu na. Ahivang apam langa chu ipi ti a, Parliament a lamkai ho sese chun Doctor Sasa chu inmai a nangau chu. Kidan dan chu na. Kagelna a jong apang poi ti chu. Kei hi khatvei le doctor hung hinge ti jong kaneo lai a kapan ana sei chu kajachat nalai ahi ti chu. Ahivanga Pathen kakinna, tupna kichehtah, doi kichehtah kanei a Pathen kabot jeh a chu Pathen in lampi ahin hon jeng ahi ti chu. Parliament lamkai ho chu, British a Parliament lamkai ho chu inmai langa eingah uva ana kigol u. Kei chu la police hon interrogation eibol u ti chu na. Chuphat a amahon jong iti ti ham a ahin khol le le uva le, Adih eitai ti phat chu in lhadoh uve ti chu na. In lhadoh phat uvin hiche kanu na, anu chun, anu thah chun ti taute. Pahcha toh apeh uva ana lamto chu na. Hichea chu pahcha chu akichoi a, pahcha jong chu choi ding dan jong themlou, ki nervous kit nalai. Ka ahcha khai bang bang in tin, ka vai tot tot in le, i nati ham eiti uve ti chu na. Kidang asa uve ti chu. Ahi chu phat chun, ale, anoi langa hin ka kumsuh uvin. Underground train ikhat a chun ka kumsuh kit tauve ti chu. Ka kumsuh uva le kei thinglhang pa dinga chun nasa behseh in ka ngaito na chun ijou le ling hung kihot lang lei hi hung chim le ti chun ka lunggim in tin ka kihei lele kit tai ti chu na. Ka kihei lele kit le ka kimansah kit tauve ti, ka gamang kit tai ti chu. Achea chu police hon ahung holdoh kit uva anu koma chu na, apui kit u ta chu. Hichea chu anu chun tot le tah toh koma, "Boi, hiti chun um tahin, heart attack a ka thi lo teitei ding ahi," ati e ti chu na. Ahi chea chun ama chu doctor England a chu asimsah u ta chu na. Ale hichea chu British Parliament a hin thu eiseisah tauve ti chu. Pungkal khat sappao a thu kasei chu, ka ul kai leuva kasei ati chu. Kasei chai chun amaho chu akiveto lah lah jeh uva, ka thusei chu ka sappao chu ahet lou dan u ahi ati. Ahi chea chun neh ding ahin hom uvin ahile mi sapte khun na, a main dish, atahtah pa hung masanga chu, an neh tuina dinga khu, ipi ti sei dia, starter ati ahin hop jiu chu. Ale aman chu chu helou a, starter ho chu neh atah deh le, main dish chu ne thei kit talou na. Ale kum 7 sun doctor ahin sim ta chu na. Ale kum 7 ahin sim jou a ipi ti tam tia le Burma hi kel hung lha ta chu. Kel nasatah hung lhung ta chu. Mao ga, mao pah, mao tam iti jiu lou ham na. Mao ga um ji dan chu na. Mao khu ga in jucha hon aneh jiu le chea chu gan jucha hung hat na. Neh le chah hon a lou a muchi chivo kitu ho jouse chu aneh chai ji kel neh ding nei talou. Lailenpi a ama kho a mi hong chu genthei ta. Hiche phat na hi ama hi in langa che got ta chu na. In langa che got na hi Prince Charles in akou ta chu. Prince Charles in akou a. Hichea chu che a Prince Charles England lengpa toh gakimuto ta chu. World War lai a na, kidoupi nina lai a chu, amaho Chin State a chu, Prince Charles a uncle ho ana um kha dan hi chu na. Hiche chu Chin mite hin nasatah a amaho kho ho chun ana kithopi dan u hile kilom e. Hiche jeh a chu Prince Charles chun angaisang, angainat na. Hiche chanchin ho chu ahi, asei ati chu. Ale hiche phat in, lengpa hin asei ta chu. Midang England gam a hung le koimacha kinungle ti nom louvin, nang um den in kati le nadai, ipi nati ham. Kigel pha mong mong in, ati ta chu na. Ale ama hin sei ta chu, ahipoi lengpa. Ka um nom mama jing ahivang, ka gam mipite tua hi neh ding neilou a genthei tauve. Mao aga in, jucha hat in, kel alhai ti ho chu kasei a le kidang asah chu o na. Mao pah, mao tam, mao ga kiti ho chu ajah kha lou, angainom dan dan chu tina. Ale hichea chun lekha sima ka khomi teuvin gancha ho ahin to uva. Hiche ho kahin kiputna, khopi sung kahin jotna, Mizoram kahin jotna, Shillong kahin jot dan ho chu kasei soh kei le lengpa chun na, angainom dan dan. Hiche nia pat chun eikhoto dehset e ti chu na. Aman asei chu, hiche kathusim kasei chu, lengpan hi toh kakiguijopna hung hoi cheh inte ti kagelna a jong napang poi ti chu na. Ahivang lengpan kachanchin chu amu phat a, ajah phat a chu kidang sah val in a insung mi bangin eigel tai ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Nang le kei ama dinmun kihi le i hahsatna, i insung hahsatna chu kisel mai thei chu, kijachatpi di chu na. Ahivangin aman asei jeh a chu mi khotona sei achang ahi chu. Ei chu abang kom le i hung kondohna i background chu kijachatpi ji chu na. I nu i pa mi mol bit beh dong chu nang lekha nahung thip phat na chu nanu napa najachatpi na. Na inchen dan najachat ti hung um ji chu. Ahivang ama chu chuti lou chu na. Chuphat in lengpan jong achuti ahile che in atin na. Lou hi KG 200 val man ding, KG 200 a gih lou hi athot hita chu lengpa hin na. KG 25 bou apoh thei di chu o. Doctor Sasa hin na. Ahivanga lengpa chun KG 200 a gih lou athot chu. Chuphat a chu airport a an po le police hon amat kit u ta chu na. Nangin ibola hijat jat hin napoh ham ati uva na, aphal lou ta chu. Ahivang aman, ahipoi lengpan eipeh ahi tia, alim ho chu lengpa toh lim akilahna ho chu na, Prince Charles toh akilahna ho chu avetsah u le chea chu ahin soldoh u ta chu. Ale chea chu alou ho jouse chu ahin poh a in langa hung ta chu. Akho gari umlou kati chu na, gari jong lhung lou chu. Lampi jong umlou. Ahi chea chu ahung a hile mi ana damlou atam a, ana tam tau chu. Chuphat a aman jong ana damlou ho chu amaho khu seh seh lou, akho kimvel uva khu jouse a chu kivetsah dinga mi hung hung jeng ta chu. Lou apeh peh jeng. Khatvei jong chu mi 500 nikhat in kave ati chu. Mi 500 nikhat a kavet chu kana kangoi deh jengin kanat lo deh chet tai, kathi deh chet e ti chu. Hiche phat in kalunggim behseh in an ngol in taona kamang tai ti chu na, Pathen kadong tai. Pakai, ahi tia ahile kajo lou ding ahi, lungset tah in chihna lungthim neipe in, i kalo a pha ham ati chu na. Ale Pathen in hetsahna anpe chu ipi ham. Hitia nangin navet sangin akho akho a volunteer mi ni ni kou in lang amaho chu training pe in ati ta chu na. Hiche phat a chu akho jouse a chu mi ni ni hi akou khom a training ape. Hiche a chu a report chu England a athot kit ta chu. England a athot a hile na Parliament a lengpa hin koi koi ham kipah behseh uva sum tampi tah ahin thot u ta chu. Pound lakh ijat ham khat ahin thot u chu. Hiche chu ahin thot u chu. Doctor Sasa hi aloupi dan chu na. Asum ahin thot ho chu ama nang le kei hile chun neh guh ibol ding, inchen nopna inei ding, in ho kisah ding, building ho kisah ding chu. Ahivang aman na, akho kimvel a mi ho jouse chu training apehna bana chu, neh le chah supply lha gup sung vingveng hiche sum chu aneh u ahi ati chu. Mipi chun na, Chin State a mipi chun aneh u chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu hi kasei nom chu dihtahna in nam achoisang a ti chu na. Kitahna in nam achoisang chu. Doctor Sasa chu akitah dan dan chu cheng khat a kitah jeh a chu a crore, a crore a jong kitah ahi chu na. Hijeh a chu lengpa hin aman NGO khat anei chu, Health and Hope Foundation ati ana. Hiche a chu Prince Charles in kei president in neipansah in atin akithum nalai ati chu. Na, kidan dan chu. Lengpan na, hiche thinglhang mipa koma chun na organization a the NGO a chun kei president in neipansah in ati nalai ati chu. Ale hiche a chu mi khat hin asei chu, a interview na chu na, Doctor Sasa hi ken jong atahtah a kahet ahi, mi kineosah ahi ati chu. A training bol lai in sun le hin, hall lentah khat in mi 400 500 chu training ape ahi ati chu. Microphone na, sound system, sound box ajah jeh, ni lhum lhum a thu ahil ji, jan le hin devotion anei kit ji, ama speaker a pang kit ji. Ni lhum lhum a, mi ahil jan jongle mi ahil kit nalai chu. Hichan geiya chu pang chu. Ale, hiche a chu lengpa hin ipi nadei um am ti chu na. Ipi kabolpeh ding ham ati nalai chu, lengpan. Ale aman ipi thum inte nati uva. In nisah pen, hospital nisah pen atia. Akho chu gari lhung lou chu na. Ahivang lampi nisempeh uvin ati lou chu. Airport na. Airport kangaicha e ati chu. Nang le kei hile hen na. Lengpan ipi nadei ham tia chu lengpa in jong kanei hin ka in sahna ding, ka hospital sah ding, mi adamlou kajenna ding kangaicha e ti diu chu. Ahivangin aman anam pumpi ding chu agel chu. Kho khat seh seh ding agel lou chu na. Anam pumpi ding chu agel a, hijeh a chu aman England a aum lai a, ahung kile masanga asei chu, kalekha simna dinga kakhomi hovin sum le pai ahin thokhom uva, kei eichop u hin tua hi ken kalepeh phat ahitai, ti ati chu Pathen thangvah in um hen lang. Naote ho, tunia hichan nalhun na dinga nanu napan sum ijat nasen tam na. Khatvei beh jong ken tua hi kanu le kapa, ka insung mi, ka houbung mi kalesah phat ahitai tia nageldoh kha uvam? Kigeldoh lou chu na. Hiche a chu khatvei jong hi Queen Elizabeth first cousin ati chu. A family uva chu Lailenpi a na, anatohna chu hung kithopiu chu. Hichea chu hitobanga abol thei a aminthan vanga chu chipeh in a cheng nalai chu. O, building a cheng nailou chu, che in a cheng lou chu. Ahile hichea hi Queen Elizabeth first cousin chu anupa uva, a family uva hung, a in u chipeh in a chu agisah chu. Agisah ahile jana hi jucha te hung lang tau chu. Jucha hung toi mut mut tan a. Jucha hung toi teng le ginsi khun ana. Chuphat na chu amaho hin mi eisa, "Hei, shui, shui. Ka imu ve, ipi ham," ati tau chu na. Ahile, chua hin aman asung langa chu ijou le jucha hi kiti le kicha diu ahi atin tin. Chuphat na chu kathoudoh in taona kamang e ati chu. Pakai, lungset tah in. Kamaljin ho hi mi thupi ahi. Jucha ho suhboisah hih beh in, tia Pathen koma tao chu na. Kidang tah in katao a le jucha chu athip chet jeng tauve ati chu. Pathen thangvah in um hen lang. Naote ho taona hin thil abol thei dan na. Hichea chu jingkah a jucha hi kati chu atijat thei dan dan u ati chu na. Hichea hin khatvei jong hi chapang ho hin mi khat ahin pui uve ati chu. Mi khat ahung nge pao kahe hih ve tin mi khat ahin pui uve na. Kadoh ahile sapte khat ahung e ati chu. Amapa chu airport semna dinga amun ve a hung ahi ati chu. Kidan dan dan chu na. Ihung holdoh peh ati chu. Chua chun amun chu kave uvin ahile, hilai a hi airport isah ding uva le, mol khat, mol ni, mol thum, mol na tang thum hi ivoh lhah u angai e, ati tauve ati chu. Bible in ipi asei em, natahsan na ankam mute pha hen lang hileng, hiche mol hi twikhanglen a kichonlut in, ti jongle chun kichonlut thei ding ahi, ati chu na. Doctor Sasa in tahsan na a Pathen ana butna, anu apan Pathen ana butna ga chu tua hi amu ta chu na. Hichea chun ahung kon uvin sum tamtah World Bank in sum ahin tho in, chua chun mol thum chu asumang tauve ati chu. Lailenpi a chun na. Amaho area chun mol thum tah hi asuchip uvin airport asem uve ati chu. Pathen thangvah in um hen lang. Aloupi dan chu na, gari lhun louna muna chu airport kitung ahi ta chu, gari lhaina ding jong lamlen nomtah asem u ta chu na. Hichea chu, 2022 ha, 21 lah tam a chu athenso ta chu na. Hichea chu ana adamlou aum ahile gangchel chel a kipohna thei dinga chu air ambulance na, lenna mi 14 vel dol ding khat hi amasapen dinga che masapen chu. Hitobang chu tuni hin eiho lah a jong kisem inte kiti le natahsan diu ve. Tahsan hahsa chu na. Ama chu Pathen agin chu, Bible asim jing chu, houin kai jing chu, taona aman jing chu. Youth lah a jong kikhopna a alamkai hi chu, ahivang a lekha sim suboi lou chu na. Tunia ipi ham eiho kilepna chu, lekha kasim ding jing exam kanei, ahilou le thaini, kalekha sim ding tam e, kikhom lou, ahivang a lekha la kisim ding lou na. Ilhu u achimsetna thei dinga neh le chah jong ikicontrol u angai e ti chu. Tunia sun a jan a imu a mobile phone tham tham a, neh le chah hilai lah a jong koi thei thei koi a, akhoh le don thei jong don don jeng a. Lolhin ding itiu vang chu hahsa hi, o, ilolhin lou diu ahi. Lolhin tah tah ding tiu a le ikihambol u ngai. Pathen jong ibut ding u, eiho jong ikisuhtheng ding u. Bible jong isim ding u, houin jong ikai ding u. Nu le pa thu jong ingai ding u, lekha jong hahsa ma isim ding u le. Nam choisang ihi thei u chu na. Ale, hichea hi ipi ti tam. Oh, very interesting part. Na. Chea hi Buckingham Palace nahet uva? Ha? Ijah khah u chu na. Lengte chenna khu. British lengte chenna khu na. Prince Charles te, William te, ipi ta, Harry na, Prince Harry. Amaho chenna in khu. Nisim le mi tourist chu ave dinga kitol, kitol jing u chu. Ahivanga asung lut thei lou u chu na. Ahivangin Doctor Sasa chu kache a le kanop tah a kalut, kanop le kapotdoh ti chu. Hiche chun sapte hin hiti hin eive jiuvin, nang koi hi hijai hiche pa hi thinglhang pa neocha khat pa hi anop le lutna anop le pot ham tin kidang asa uve ti chu na. Prince Harry jinei a chu Meghan hilou na, ajinu chu. Akichen hon a chu invitation card amu chu. Hichea chu vannoi leiset a celebrity kiti mi manthang ho Priyanka Chopra hung che chu la na. Aban teng le Beckham kiti ho, ai, vannoi leiset a mi minthang jouse chu mi 2000 a invite u chu. Hiche lah a chu aman jong invitation amu chu na. A invitation card chu akichoi a, gate a galut ta chu na. Gate a galut a guard ho jah a tia hi avetsah ta chu. Ale guard ho chun aven a, "Hey, nangpa nahung na adih poi," ti tau chu na. "Nahung na adih poi," tile, "Iti dan a vetang hiche card kamu hi me," tile, "Ahipoi, hiche lai hi mi maimai lutna ahin, nang card hi ipi ham tiu a? Not only VIP, nang card hi VVIP ahi," ati ve ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Ka thanom chu na. VVIP ahi, ati chu aning a hi na, red a border khat um chu. Nang card hi VIP ahipon, Priyanka Chopra ho touna langa natou ding ahipon, Beckham ho touna langa natou ding ahipoi. Nang touna hi insung langa nache ding, lengpa insung mi toh hung kijot doh ding nahi, ati ve ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Loupi ahi na, naote ho. Hiche chu Pathen alunglhai teng le ahi mo ting khat cha umlou na. Hiche phat chun a insung langa kache chu lengpa insung mi toh kijot khom ding lah a chu mi 2000 lah a mi 20 seh seh kilheng doh ahin kei jong kajao phai ati chu. Thinglhangpa, ai ti lai a jong ipi ham neh le chah tui jong ne khalou. Bathroom a ka school kai lai a bathroom a jong kisil khalou kahi ti chu. Vadung bathroom jong kanei pouve ti chu. Hitabanga mimolpa chu. Vannoi leiset a mi thupi mi 20 kilhenna lah a chun lengpa ho toh kakilhon lut tai ti chu. Hichea chun kakoma minister, prime minister pa ho hitah tah tou chu. Kidang ei sa u. Kakoma dingpa chun, cameraman chu la nasa jing, kinervous jing ati chu. Kakoma dingpan, Sasa, Pathen a kona phattheina chan hi akidang behseh jing e eiti ati chu na. Nang thinglhangpa keihon vang, lengpa kakimupi diu jongle appointment sot tahtah kakilah uva kangau. Chujong chu pungkal khat val kakimupi theilou. Ahivanga nang appointment umlou a lengpa insunga nanop le nachelut a, nanop le napotdoh a, nanop chanchan naum thei. Akidang behseh jing e eiti ve ati chu. Na, ale hichea chu, kachanchin hi min ana he cheh cheh tai ti chu. Kachanchin hi lekhabu jih hon ahin he cheh cheh tauvin, hichea chun mi khat pa hin lekha jih minthang tah khat ahi ti chu. Nachanchin hi jih hitin, nathusim hi jih hitin, from village to palace ti tin na. Ijih ding, hiche chu ijoh ahile, jan khat kah a billionaire nakai ding ahi eiti ati chu na. Billionaire nahi jeng ding ahi eiti ati chu. Chuphat in kei jong kakingaito in, ei, billionaire hilou ding koi nom, koi da ding ham. Mi jouse nom hih ta kati ati chu na. Ahi chuphat in, ipi hijongle ka advisor ho dong ta ding e katin, kaloi ho, ka advisor ho ka phone ahile amahon, Sasa, nachanchin thusim bu a lekhabu a najih a le, chomlou kah a nahung minthan pai ding ahi na. Mi jousen nanung nung anjui ding. Security hung tight ta ding, nache che nom, nache nom nom na nache theilou. Namite dinga na natoh theilou ding ahi eiti ve ati chu na. Aman a main objective chu ipi ham. Akhomite, amipite, anam chankhompi ho dinga natoh chu hilou na. Achang ding kingaito henlang hile, apha e kachanchin jih uvin, athi a minthang a billionaire kai pai ding chu. Ahivanga advisor hon Sasa nang hi, namite dinga natong ding nahin hijeh chun, chomkhat khu ngai ta din, hiche chu hile naminthan behseh ding, nanop nop na nache theilou ding ahitai, ti ve ti chu. Ahi chuphat in ken jong ahipoi, chomkhat khu ngai ta diu ta tin kachanchin hi kajihsah tapoi ati chu. Aman aseina a chu, nom hilang tua hi hausat ding le hausat lou ding kakhut a um ahitai ti chu na. Switch hi kameh ni ni le overnight a billionaire kakai jeng ding ahi ti chu. Ahivangin billionaire kahi a, kanam mite dinga na katoh theilou sangin hi dange ti alhen joh chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu ahi, dihtahna in nam achoisang e ti chu na. Kitahna in nam achoisang in migiloute vang chun nam sung amolpho sah e ti chu. Hoitah in tuni hin. Naote ho jouse i kigel diuva ka, aman asei chu na. Ka school kai lai, ka genthei lai chu, ka kana atam e ati chu. Ahivangin abang le hapta, hapta in an ka ngol in ka tao jin, Pathen ka dong ji e ati chu na. Tua hi ji jong anei a na, cha 10 anei chu. Ahivanga ama cha tahtah chu li gup chu adopt akibol na, mi cha avah ahi. Hitia chu sapte hi akou ji a, akhouva chu training abol jiuva, khatvei jong hi Hollywood a director minthang tah khat ati, koi ati tam khat hi kakhouva hung e ati chu, camera 10 an kipoh e ati chu. Camera 10 an kipoh in kakhouva hung e ati chu. Thinglhang a chu na. Ahung in commentary sem ding ahi tin, ai, kakho chu video ahung la ati chu. Hollywood a jong eipui na. Hollywood a jong eipui. Ale ken Guns N' Roses te hi kangai a kangaisang ahi ati chu na. Ahi chea chun amaho in a chun, amaho chenna in a chun eilhunsah kit nalai uve ati chu. Kidang hilou ham na. Kamang in jong kana mu phapoi ti chu. Hichea chun, Pathen hin mihem vang hi o, phatthei aboh nom teng le na, koima chan ipin jong adal jou poi ti, kichen tah in kahinkho in kamu e ati chu. Tunia hi ama hi UN a ambassador, envoy ahin na, UN a. Aban teng le, tu masanga tua Burma boi ta chu na, Burma boi masanga cabinet minister jong hi ahi o. Tua hi jing ipi ham, aboi jeh ahi na. Anam mite dinga anatoh khon nasa mong mong ahi o. Hijeh chu tunia hi naote hon jong aman asei chu. Tupna kicheh tah nei uvin ati chu na. Tupna kicheh tah nei uvin lang hiche masang chun Pathen hol masa uvin ti chu. Ama gam le chonphatna hol masa leu chun adang jouse namu diu ahi ati chu. Hijeh chun na dream u, natup u chu nalolhin theina diuvin step khat jong nungchon hih uvin. Itobang hahsa jongle thoh hamham uvin. Hahsatna kiti chu permanent ahipoi ati chu. Vaichat jong permanent ahipoi na. Hijeh a chu tunia hi Doctor Sasa chubanga mimolpa na van spare jong nei jou lou, half pant khat seh seh toh aneo lai hinkho, a school kai chan a hinkho hin mangpa chu tunin vang. Lengpa in a jong anop le che, lengpa, golvah ankong jong aum khompi na. Tia hi, nasatah a Pathen in achoisang hi. Ibola achoisang ham? Akitah jeh chu na, anam mi ahung kondohna chu, ahung kondohna sumil lou. Naote hon kasei nom chu, nahung kondohna sumil hih beh uvin. Itobang in chihna themna hin nei jong leu chun na, hung kondohna sumil hih uvin. Mi tampi tah chu, anu apa ten alekha sim laiya, a in alou ajoh chu na. I lekha themna diuva, i school kaina diuva, ahilou le min lah a, molpho a i um louna diuva, i nute ho, i pate hovin abang le anei agou ong ajoh jeh a lekha i simsah u chu. Ahivanga i hung lolhin teng le, i nu i pa sanga i hin bol thei teng le, abang chun i nu i pa kisin mo ta chu na. Nu le pa kichom nom talou, nu le pa don le don louva kikoi gam ta na. Ahilouva le, i khomite jong kijachatpi. Office a i hung tou a, officer lentah i hung teng le, i loi i gol ahilou a le, masanga i hung kondohna kisumil a na, kihetmosah a, i hina jouse kisumil mi tama tam ahi. Doctor CK Khai chun athuseina a, nu le pate hon nalekha sim lai uvin, kachanu, kachapa lolhinna dingin houbung miten taona neimanpi uvin, atiuvin houin a phong jiuve ti chu na. Houin a phong jiuvin, abang le nuten an ngol in kitaovin. Abang le houbung min an ngol in kitao jin, ahung lolhin teng ule, ipi tiam, houin jon talou na. Kaboi behseh in, kana tam behseh in tin, houin kai talou mi tampi tah aume ti chu. Hiche chu Pathen a kipah mong mong na dem ati hi chu na. Nalolhin masanga vang chu, o Pathen, Pathen lungset tah in nei lolhin sah inte. I hung lolhin tau le, kahatna a lolhing kahi, kiti nom ji ta chu na. Pathen kisumil ji ta. Hijeh chun naote hon tunia i het diu, i nam sung u jong hi, i gah ngaito ahile, aboi a, aboi ahitai na. Tulai tah i dinmun u jong hi i hetsoh kei u hi, seilou a jong i hetsoh kei u hi. Hiche a chu i nampiu sempha dinga hi tunia khangdong te hi na poimo hi chu o. Na, khangdong te ho, nangho, nu le pa te ho hitalou in tua hung khanglen ding nangho hin nasatah a lekha na sim uva, na nampi diuva ipi ka bol thei um am, ka khosung dinga ipi ka bol thei um am. Kitah tah hinkho ka man a, hoilai mun hijongle, mi lah hitah tah, gampam hijongle, kitah tah hinkho na man a le Pathen in na choisang ding, nangin na nam na choisang ding ahi na. Amavang gampam a um a lekha sim a mi na ngaito lai a nangin ju le sa na kichep a na. Molpho tah a, ahilou le nomsa tah a, ju le sa hinkho na man a le na nam mite ka ja ucha ding ahi na. Nam choisangtu, nu le pa kipasahtu, adeh deh a eisem pau Pathen loupina dinga i chihnau, i thepna ho mangcha a hi dingin jong Pathen koma i kitep diu, i kilhan diuvin jong ka nom in ahi na. I thusei thei u hichan chu hitan tin, Pathen in athu i seidoh nau ichan cheh uva din phatthei boh peh tauhen.